Auto spazieren fahren mit den Kindern ist sehr entspannend. Przejażdżka samochodem z dziećmi jest bardzo odstresowująca. Die Kinder sind angeschnallt und damit ist ihr Zappeln scheißegal. Dzieci są przypięte pasami i dlatego ich lotanie cię wali. Und gegen das Geschrei stellt man einfach die Musik ein bisschen lauter ein. A na te wszystkie krzyki, to słuchamy sobie głośno muzyki. Moin, Leute. Eigentlich wollte ich heute für euch den nächsten Grammatikfilm machen, aber es hat ja irgendwie nicht geklappt. Właściwie to chciałem dzisiaj zrobić dla was następny film o gramatyce, ale jakoś się nie udało. Heute ist einfach nicht mein Tag. Kennt ihr das? Habt ihr manchmal auch solche Tage? No dzisiaj po prostu nie jest mój dzień. Znacie to? Macie czasami też takie dni? Also wirklich, egal was ich heute angefangen habe, das lief einfach schief. Total daneben. Obojętnie co dzisiaj jakby zacząłem, to wszystko się poprało. Ja, deswegen habe ich mir gedacht, lass es Junge, Finger weg. Aufgeschoben ist nicht aufgehoben. Ja. Dlatego sobie pomyślałem, zostaw to, nie dotykaj. Co się odwlecze, to nie uciecze. Jo. Und außerdem, Grammatik ist ja sowieso überbewertet. A poza tym to, wiecie, Grammatika jest i tak przereklamowana. Das typische Allmann-Wochenende verläuft nach dem Prinzip 5 zu 1. 5 Personen, eine Flasche. Typowy Weekend Germanina przebiega według zasady 5 do 1. 5 osób, jedna butelka. Das typische Polaken-Wochenende verläuft auch nach dem Prinzip 5 zu 1. 5 Flaschen, eine Person. Typowy Weekend Polaka przebiega też według zasady 5 do 1. 5 flaszek, jedna osoba. Und am Sonntag? Während sich die Allmanns noch darüber streiten, wer wem und wie viel Geld für Pfand schuldet, sind die Polen schon längst in der Kirche, feiern ihre Auferstehung und bedanken sich für das neue Leben. Auf niedzielę, podczas kiedy Germanie jeszcze kłócą się, kto, komu i ile pieniędzy jest winny za puste butelki, Polacy już dawno są w kościele, świętują własne zmartwychwstanie i dziękują za nowe życie. Ich wünsche euch ein schönes Wochenende. Was für ein Hundewetter. Alle pogoda pod psem. Düster, nasskalt und unangenehm. Buro, mokro i zimno. I nieprzyjemnie. Aber dieses bekackte Wetter ist perfekt für ein Date. Ale ta pieprznięta pogoda jest idealna na randkę. Für ein Date mit der verführerischen deutschen Sprache, mit all ihren intimen Einzelheiten. Na randkę z pociągającym językiem niemieckim i jego tym, co intymne, wszelkim. Also sich nicht über das bekackte Wetter beklagen, sondern lernen. Das sag ich. Więc nie narzekać na popierdoloną pogodę, tylko uczyć się. To wam powiem. Scheiß Montag, verdammte Kacke. Poniedziałek, ja pierdolę, kurwa mać. Ich hab meinen Sommerurlaub noch nicht gemacht und in den Geschäften gibt's schon Weihnachten. Ja jeszcze nie miałem letniego urlopu, a w sklepach już są święta Bożego Narodzenia. Heute ist Donnerstag wie Sonntag, weil heute am 3. Oktober feiern wir den Tag der Deutschen Einheit. Dziś jest czwartek, jak niedziela, bo 3 października obchodzimy Dzień Jedności Niemiec. Aber wie und warum kam es eigentlich zu der Teilung Deutschlands nach dem Zweiten Weltkrieg? Ale jak i dlaczego doszło właściwie do podziału Niemiec po II wojnie światowej? Stellt euch mal vor, ein Amerikaner, ein Russe, ein Brite und ein Franzose sitzen an einem Tisch
und verhandeln über Zukunft Deutschlands. Klingt wie ein Witz, oder? Wyobraźcie sobie, Amerykanin, Rosjanin, Anglik i Francuz siedzą przy jednym stole i debatują na temat przyszłości Niemiec. Brzmi jak kawał, co? Und wie die Geschichte gezeigt hat, war das von Anfang an ein aussichtsloses Unterfangen. A jak pokazała historia, od początku było to przedsięwzięcie bez perspektyw. Naja, aber dafür haben wir heute diesen Feiertag. Na, ale za to mamy dzisiaj to święto. Moin, ihr könnt mich jetzt wirklich Schwächling nennen. Ihr könnt mich auch Wetterflüchtling nennen. Możecie mnie nazwać teraz Słabeuszem, możecie mnie nazwać uchodźcą pogodowym. Ist mir egal. Ich sag euch eins. Nie obchodzi mnie to. Powiem wam jedno. Lieber all inclusive auf Malle als Hamburger herbes Bier bei Spetti in Barmbek. Noch chętniej all inclusive na zniemczałej Majorce niż cierpkie hamburskie piwo w nocnym sklepie w dzielnicy Barmbek. Moin Leute, der Ballermann grüßt aus Mallorca. Hey, Pizgacz, czy nie wiem, Łojacz, czy coś podobnego, pozdrawia z Majorki. Als Ballermann wird deutscher Tourist auf der Insel bezeichnet. Warum es so ist, verlinke ich euch hier gleich unten. Ballermann, czyli takim tym Pizgaczem, nazywany jest niemiecki turysta na Majorce. Dlaczego? Zaraz wam tam podlinkuję. Nur ganz kurze Erklärung. Also, es geht erstens wirklich um Ballern. Po pierwsze chodzi o Ballern. Ballern to coś jak strzelać, trzaskać, łoić po polsku. Das hat natürlich auch mit dem Alkoholkonsum zu tun, aber nicht nur. Oczywiście ma to coś wspólnego z konsumpcją alkoholu, czy tam nawet dużo, ale nie tylko. Ballermann hängt auch mit Balearios zusammen, also mit dem spanischen Wort für Heilbad. Ponieważ, also nie tylko alkohol, ponieważ też to Ballermann ma coś wspólnego z Balearios, czyli z niemieckim słowem na kurort. I to jest po prostu taka mieszanka. Musicie sobie to czytać. Also, ich gehe noch meinen Urlaub genießen. A ja jeszcze idę się cieszyć urlopem. So Leute, alles hat ein Ende, nur die Wurst hat zwei. Wszystko ma swój koniec, ale jak to się po niemiecku mówi, tylko kiełbasa ma dwa końce. Ja, und ich bin wieder in Hamburg. A ja jestem znowuż w Hamburgu. Wie das so ist, ne? Der Urlaub ist zu Ende, man muss wieder malochen. Jak to jest, nie? Urlaub się kończy, trzeba znowu zapieprzać. Zwischendurch war ich auch kurz in Polen und konnte dort den polnischen goldenen Herbst miterleben. Das hat mir wirklich sehr viel Freude und Spaß gemacht. W międzyczasie byłem też krótko w Polsce i mogłem przeżyć tak zwaną złotą polską jesień, co mi naprawdę sprawiło bardzo dużo przyjemności. Das Schöne ist, dass wir jetzt in Hamburg den goldenen Oktober haben. Also Wetter echt spitze. Fajne jest, że teraz w Hamburgu mamy no tak zwany, tak się po niemiecku mówi, złoty październik. Super pogoda. Naja, ich hoffe, ihr könnt so ein bisschen dieses schöne Wetter sehen, nicht nur meine zerknitterte Fresse. Mam nadzieję, że możecie troszeczkę widzieć tej ładnej pogody, nie tylko tu moją sponiewieraną gębę. Naja, und sonst möchte ich euch nur sagen, ja, genießt bitte das Wetter, Kopf hoch und denkt positiv. A i oprócz tego chciałem wam tylko powiedzieć, cieszcie się pogodą, głowa do góry, myślcie pozytywnie. Viele Grüße aus Hamburg, pip, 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 hab euch lieb, tschüss.